Tagelda n yigenwan tettemcabi ɣer yiwen n umɛellem yeffɣen ṣṣbeḥ zik, iwakken ad yawi ixeddamen ara d-yekksen tiẓurin di tferrant-is. Imsefham yid-sen ad ten-ixelleṣ s twizet n lfeṭṭa i wass. Dɣa iceggeɛ-iten ɣer tferrant-is. Iffeɣ daɣen ɣef 9 n ṣṣbeḥ, iwala wiyaḍ qqimen di berra mebla lxedma. Yenna-yasen: Ruḥet ula d kunwi ad txedmem di tferrant-iw, ad wen-fkeɣ ayen tuklalem. Dɣa ruḥen. Bab n tferrant-nni yexdem akken daɣen ɣef 12 n wass, akked 3 n tmeddit. Iffeɣ daɣen ɣef 5 n tmeddit, yufa wiyaḍ qqimen di berra, yenna-yasen: Acuɣer i tettɣimim ass kamel mebla lxedma? Nnan-as-d: Ulac win i ɣ-d-ifkan lxedma. Yenna-yasen: Ruḥet ula d kunwi ad txedmem di tferrant-iw. Mi d-tewweḍ tmeddit, bab n tferrant yenna i lewkil-is: Siwel i ixeddamen, txellṣeḍ-ten yiwen yiwen. Zwir seg ineggura, tessegriḍ imezwura. Usan-d wid yebdan lxedma ɣef 5 n tmeddit, ixelleṣ-iten s ssuma n yiwen wass. Mi d-tewweḍ nnuba n wid yebdan lxedma ɣef 9 n ṣṣbeḥ, ɣilen ad ttwaxellṣen akter n wiyaḍ. Meɛna ula d nutni ttwaxellṣen s ssuma n yiwen wass. Mi ṭṭfen lexlaṣ-nsen, iɣaḍ-iten lḥal, nnan i bab n tferrant-nni: Ixeddamen-agi ineggura xedmen yiwet n ssaɛa kan, txellṣeḍ-ten am nekni yenɛettaben ass kamel i uzɣal. Meɛna yerra-yas yiwen seg-sen: Ay amdakel, acuɣer i k-iɣaḍ lḥal? Yeɛni ur nemsefham ara ɣef lexlaṣ-nwen ad yili tawizet n lfeṭṭa d ssuma n yiwen wass? Awi lḥeqq-ik truḥeḍ. I ma yella bɣiɣ ad fkeɣ i yineggura annect i k-fkiɣ i kečči? Yeɛni ur zmireɣ ara ad xedmeɣ akken bɣiɣ s iṣurdiyen-iw? Neɣ iɣaḍ-ik lḥal imi ur lliɣ ara d amecḥaḥ? S wakka, aṭas ineggura ara yuɣalen d imezwura, aṭas n imezwura ara yuɣalen d ineggura.